Сәләм, сәләм, ҡыҙҙар, егеттәр. Хәйерле сәғәттә, дуҫтар. Кәйефтәрегеҙ шәпме? Ҡарлы яңылыҡтар тауына менергә әҙерһегеҙме? Улайһа, яңы йыл салатын ситкәрәк ҡуй һәм экранға яҡыныраҡ кил, сөнки эфирҙа тау-тау хәбәр шыршы тирәләй башланды. Студияла Урал Усманов һәм Әҙелә Ишемғужина. Ҡышҡы ялдарығыҙҙы беҙҙең менән үткәрегеҙ. Китап байрам фестиваленә барып ҡайтабыҙ. Тамыр каналы төшөргән «Уйынсыҡ түгел» фильмының исем туйы. Юмор оҫтаһы менән ҡыҙыҡлы әңгәмә. Һеҙҙе ошо һәм башҡа шәп яңылыҡтар көтә. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Дуҫтар, иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Яңы йыл сығарылыштарында беҙ үткән йылдың иң сағыу ваҡиғаларын иҫкә төшөрәбеҙ. Ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙҙең дә иҫкә алырлыҡ ҡыҙыҡлы мәлдәрегеҙ күптер. Улар тураһында бәйләнештә сайтындағы төркөмөбөҙгә инеп яҙығыҙ. Тамыр һәм Ҡаратау хэштегтарында ҡуйырға онотмағыҙ. Ә беҙ үҙ сиратыбыҙҙа ҡарлы бейек хәбәр тауын өйә башлайбыҙ. Төп яңылыҡтарға етер алдынан дуҫтарыбыҙға хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен иҫкә төшөрәйек. Һи, бик шәп тәҡдим. Беҙ уларҙы ҡайғыртмаһаҡ, кем ҡайғыртһын инде, шулай бит, дуҫтар? Ҡыш етеү менән юлдар ҡар һәм боҙ менән ҡаплана. Атлап йөрөү ҙә хәүефле. Шуға күрә лә таймаған аяҡ кейемдәре кейеп йөрөгөҙ, дуҫтар. Ҡараңғыла урамда йөрөргә тырышмағыҙ. Юғиһә автомобиль аҫтына ҡалыуығыҙ бар. Эйе, бигерәк тә ҡар яуған ваҡытта юлдар асыҡ күренмәй, шуға иғтибарлы булығыҙ. Бейек йорттар янынан үткәндә эргә тирәгеҙҙе, баш осонда торған боҙлауыҡтарҙы ҡарап ҡына йөрөгөҙ. Ҡолаҡсындарығыҙҙы сисеп кенә юл аша үтегеҙ. Был мөһим ҡағиҙәләрҙе һәр ваҡыт иҫегеҙҙә тотһағыҙ, һау сәләмәт, бәхетле булырһығыҙ. 2023 йылда баш ҡалабыҙҙа ҙур китап байрамы үтте. Китап байрам халыҡ-ара йәрминкәһе Башҡортостан башлығы Радий Хәбировтың башланғысы менән ойошторолдо. Байрамға илебеҙҙең төрлө төбәктәренән ҡунаҡтар, китап яратыусы дуҫтарыбыҙ йыйылды. Хатта Белоруссия, Ҡаҙағстан, Ҡырғыҙстан 140-тан ашыу нәшрият китап магазины ҡатнашты. Һәм әлбиттә Тамыр телеканалыбыҙ ҙа ситтә ҡалманы. Үҙ майҙасығында эшләне. Хәбәрселәребеҙ айырыуса ең һыҙғанып эшләне. Улайһа тиҙерәк яҙманы ҡарайыҡ. Хәбәрсебеҙгә һүҙ. Баш ҡалабыҙ Өфө 26 майҙан 28 майға тиклем китап ҡалаһына әйләнде. Эйе, тап ошо көндәрҙә Совет майҙанында беренсе һәм иң ҙур китап байрам йәрминкәһе үтте. Был байрамға илебеҙҙең 16 төбәгенән һәм тағы ла сит 6 илдән иң шәп китап нәшриәттәре, китапханалар йыйылды. Китап йәрминкәһендә бөтәһе 52 000 китап һатылған. Я руковожу вот этой викториной, то есть люди... Мин викторина өсөн яуаплымын. Ҡыҙҙар малайҙарға 3 һорау бирәм. Өсөһөнә лә дөрөҫ яуап ҡайтарһалар, матур бүләктәр тапшырасаҡмын. Беҙҙең Тамыр телеканалы ла был ҙур саранан ситтә ҡалманы. Йәрминкәлә беҙҙең шәп хәбәрселәребеҙ, өр яңы проект литра алып барыусылары әүҙем эшләне. 3 көн дауамында улар шәп китап та яҙып өлгөрҙө. Билдәле яҙыусылар, шағирҙар, мәҙәниәт эшмәкәрҙәре менән берлектә Тамыр йондоҙҙары китап яҙҙы. Шулай уҡ беҙҙең интерактив майҙансыҡта шағир Фәнил ағай Бүләков менән бергә ҡатнашыусылар үҙҙәренең беренсе шиғырын ижад итеп ҡарай алды. Ә тәржемәсе Гөлнара апай Хәлфетдинова ҡыҙҙар малайҙарға тәржемә серҙәрен асты. Шул ҡәҙәрем ихлас балалар килгән, һәр береһе ҡатнашып ултырҙылар, үҙҙәренең варианттарын әйттеләр, шул оҡшаны инде уларҙың әүҙем булыуҙары. Беҙ бөгөн Миңлегөл Хисмәтуллинаның «Бесәй китте еләккә» тигән бик данлыҡлы шиғырын башҡортсанан рус теленә тәржемә иттек. Заман балалары ниндәй китап уҡығанын белер өсөн беҙҙең майҙансыҡта статистика үҙәге лә эшләне. Йәш әҙәбиәтселәр башҡорт телендәге билдәле әҫәрҙәр тураһында ла һөйләшеп өлгөрҙө. 3 көн 3 сәғәттәй үтте. Көн һайын ҡыҙыҡлы осрашыуҙар, әңгәмәләр, кис көнө матур кинофильмдар ҡарау, иң шәп һүҙ оҫталары менән аралашыу барыһы ла китап байрамында. Баш ҡалабыҙҙа үткән тамаша күп тәьҫораттар ҡалдырҙы. Китап байрамы киләһе йылдарҙа ла үтер тигән ышаныста ҡалабыҙ. Зилия Буранбаева, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн. Хәбәрсебеҙгә сюжет өсөн ҙур рәхмәт, бик шәп килеп сыҡҡан. Әйтергә кәрәк, китап байрамы хәҙер йыл һайын үткәреләсәк. Әй, кемдер былтыр була алмаған, быйыл мотлаҡ килерһегеҙ. Үткән йыл ҡыҙыҡлы премьераларға бай булды. Так, һин нимәне күҙ уңында тотаһың? Мин үткән йылда бик күп кинолар ҡараным. Иң яратҡаны Чебурашка фильмы. Ә һин ниндәйҙәрҙе оҡшатаһың? Ә мин телевизорҙан айырылмайынса йәнһүрәттәр ҡараным. Әйе, үҫкәнмен инде, ләкин йәнһүрәттәр ҡарарға яратам шул. Эх, ҡыҙыҡһың инде. Көлдөрөргә әҙер генә тораһың. Әйткәндәй, беҙҙең Тамыр телеканалы ла бер ҙә ҡалышмай. 2023 йылда «Уйынсыҡ түгел» исемле үҫмерҙәр өсөн телесериал тәҡдим итте. Ого, эйе. Сериалдың исем туйы бигерәк күңелле үткәйне. Родина кинотеатры уйынсыҡтарға, ҡыҙҙар-малайҙарға тулғайны. Әйе, мин дә иҫләйем, ә хәҙер был турала сюжетта ҡарап үтәйек. Хәбәрсебеҙгә һүҙ. Йыл һайын беҙҙең телеканалыбыҙ төрлө премьералар менән шатландыра. Бөгөн Родина кинотеатрында ниндәй сара бара икән, әйҙәгеҙ бергәләп күҙәтәйек. Сериал бөтәһе 8 сериянан тора. Унда балалар һәм өлкәндәр араһындағы мөнәсәбәттәр, ғаилә ҡиммәттәре темаһы сағылыш таба. Әминә, сәләм, һин был сериалды ҡараныңмы? Эйе, ҡараным. Миңә ныҡ оҡшаны. Ә ниндәй геройҙар һинең иҫеңдә ҡалды? Нәркәс, Данис. Һин бөгөн уйынсыҡ менән килгәнең, уйынсыҡ тураһында әҙерәк һөйләп кит әле. Минең ҡурсағымдың исеме Мәҙинә, ул башҡортса һөйләшә и Тамырҙың йырҙарын йырлай. Шәп сериалда 50-нән ашыу актерҙар ҡатнашҡан. Уларҙың араһында төп ролдәрҙә профессиональ актерҙарҙан башҡа, шулай уҡ балалар ҙа төшкән. Миңә был сериал яңы тәьҫораттар бирҙе һәм миңә был сериал бик оҡшаны. Был сериал «Уйынсыҡ түгел» тип аталды, сөнки мында балалар тураһында сериал, ә балалар улар уйынсыҡ түгел, улар менән һөйләшергә кәрәк һәм уларҙы тыңларға кәрәк. Минең геройҙы уйнауы ныҡ ҡыйын булманы, сценалар ҙа күп булманы. Миңә бик оҡшаны, сөнки элекке йылдарҙы мин уйнаным. Бик оҡшаны. Сериал республикабыҙҙың төрлө райондарында төшөрөлгән. Ижади төркөм ҡуйылған маҡсаттарға ирештек тигән фекерҙә ҡала. Әйткәндәй, дуҫтар, «Уйынсыҡ түгел» сериалын тиҙҙән социаль селтәрҙәрҙә лә ҡарай алаһығыҙ. Беҙҙең менән булығыҙ. Ҡыҙыҡлы сериал өсөн Тамыр телеканалына һәм барлыҡ ижади төркөмөнә ҙур рәхмәт. Ә һеҙ, дуҫтар, беҙҙең премьераларҙы күҙәтеп барығыҙ һәм тәьҫораттарығыҙ менән бүлешегеҙ. Илназ Ишбирҙин, Эдуард Якушев, Тау-Тау хәбәр өсөн. Сериал бик теккә килеп сыҡҡан. Ижади командаға ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Ә йәш актерҙарыбыҙға тик уңыштар ғына теләйбеҙ. Әйткәндәй, дуҫтар, каникулдарҙа сериалды социаль селтәрҙәрҙә ҡарай алаһығыҙ. Эйе, унда барлыҡ серияларҙы табырға була. Дуҫтар, тик фильмдар ғына ҡарап ултырып, саф һауала йөрөргә онотоп ҡуймағыҙ. Саф һауа тын алыу системаһын яҡшырта. Бынан тыш ул беҙҙең тәнебеҙҙе нығыта, йөрәкте тиҙерәк тибергә, ә ҡанды шәберәк йөрөргә мәжбүр итә. Ә былар бөтәһе лә минең эшмәкәрлеген яҡшырта. Тимәк, тышта уйнап, инеп математика мәсьәләләрен һә тигәнсе сисеп була. Дөрөҫ, сөнки саф һауала йөрөү иғтибарҙы арттыра. Әҙилә, һин бөгөн тышта йөрөнөңмө? Әле юҡ, ә бына эфирҙан һуң тау шыуырға барырға йыйынам, сөнки тышта бөгөн шундай рәхәт, аппаҡ ҡар, саф һауа. Афарин, мин дә барырмын. Һөйләштек. Тик әлегә киләһе яҙманы ҡарайыҡ. Хәбәрсебеҙ Урал КВН уйындары йондоҙо юморист ағай Марсель Мөхәммәдйәнов менән осрашҡан. Мин. Эйе, улайһа ҡарайыҡ тиҙерәк. Сәләм, сәләм, дуҫтар! Йондоҙло интервью үҙ эшен дауам итә. Һәм беҙгә бөгөн ҡунаҡҡа шәп КВНсы, Кубоктар лигаһы уйындарын ойоштороусы дәртле тамада Марсель ағай Мөхәммәдйәнов килде. Һәм беҙ башлайбыҙ. Сәләм! Минең исемем Шабир. Шабир? Юҡ, юҡ. Шабир. Шабир. Юҡ. Шабир. Аңланым. Шабир. Ә һинеке нисек? Минеке Ләсүл. Ләшүл? Юҡ, Ләсүл. Ләшүл. Мин аңланым әллә. Марсель ағай, һеҙ бала саҡта кем булырға хыяллана инегеҙ? Бала саҡта хыялдар әлбиттә күп булды, әммә минең бала саҡта бер хыялым ул футболсы булырға. Футбол ҡарарға ярата торғайным һәм футбол уйнарға ярата торғайным. Мәктәп йылдарында булған ҡыҙыҡлы хәл-ваҡиғаны һөйләп үтегеҙ әле. Ҡыҙыҡлы хәл-ваҡиғалар күп булды, әммә иң тәүҙә иҫкә төшкәненән беҙ инде мин ауыл малайы, ауыл мәктәбендә уҡыным. Мин нишләптер швабра һүҙе менән щавель һүҙен бутағанмын инде. Һәм килеп сыҡҡан инша яҙғанда мин ҡуҙғалаҡ менән иҙән йыуғанмын. Белеүегеҙсә, Марсель ағай, һеҙ юмор оҫтаһы. Әйҙәгеҙ шул турала ла һөйләшеп үтәйек. КВН уйындары һеҙҙең тормошҡа ҡасан килеп инде? Өсөнсө курста миңә бер әхирәтем әйтте инде, Марсель, унда беҙҙең Ейәнсура районынан команда сығыш яһарға тейеш КВН менән инде. Һин ярҙам итеп ебәр әле уларға, әҙерәк, һин бит шаян егет, әҙерәк сценарий яҙып бир тине. Мин сценарий яҙҙым, әммә ниндәйҙер сәбәптәр арҡаһында ул команда уйнай алманы, шуның өсөн ул командала мин уйнарға тейешмен булып сыҡты. Унан барҙым да, беренсе тапҡыр уйнағанда минең бер йыр булғайны унда, һәм уны йырлаған бөтә халыҡ рәхәтләнеп көлгәйне. Ана шул ваҡытта мин аңланым, вот КВН хәтәр уйын икән, шундай күп эмоциялар бүләк иткән уйын икән тип аңланым да, шул ваҡытта мин КВН уйындарында ҡатнашырға мотлаҡ кәрәк тигән үҙем шундай фекергә килдем инде. Ашамағыҙ, уны бит бешерер кәрәк. Ә мин бында нимә эшләйем ул? Беҙ һине урланыҡ. Мине урлаған мин йәш киленмен. Һеҙҙең иң ҙур хыялығыҙ ниндәй? Минең теләгем ниндәй ҙә булһа Рәсәй кимәлендәге бәлки берәй комедияға, бәлки белмәйем, берәй тапшырыуғамы сценарий яҙырға инде. Башҡорттар нөктәре йәки 20 Централ? Һуңғы тапҡыр нөктәре өсөн уйнаным, шуның өсөн башҡорттар нөктәре. Netflix йәки Marvel? Marvel. КВНщик йәки тамада? КВНщик. Марсель ағай, һеҙгә бөгөнгө әңгәмә өсөн ҙур рәхмәт. Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, эшегеҙҙә уңыштар, яңы-яңы шаяртыуҙар яҙырға теләйем. Һәм беҙ хушлашмайбыҙ, бары ғына һаубуллашабыҙ. Урал Усманов, Марсель Мөхәмәтйәнов, Дан Хәмитов, Тау-Тау хәбәр өсөн. Урал, йондоҙло интервью өсөн һиңә ҙур рәхмәт. Бик ҡыҙыҡлы әңгәмә килеп сыҡҡан. Ҡыҙҙар, малайҙар, ә һеҙ беҙҙең менән хушлашаһығыҙмы? Беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ, тик оҙаҡҡа түгел. Сөнки Тау-Тау хәбәр шыршы тирәләй көн дә тап ошо ваҡытта эфирға сығасаҡ. Каникул көндәрен беҙҙең менән бергә онотолмаҫлыҡ итеп үткәрегеҙ, дуҫтар. Ә бөгөн һеҙҙең менән Урал Усманов һәм Әҙилә Ишемғужина булды. Ҡыҙҙар, егеттәр, ҡарлы, буранлы Тау-Тау хәбәрҙе бергәләп өйәйек. Һин дә беҙгә ҡушыл. Хушығыҙ! Ура!